¿Quién gritará nuestro nombre cuando estemos muertos? El camino que junta la tierra y el cielo. Hoy a 200 nos despedimos y dejé las ruedas marcas en el cemento. Exprimo cada segundo, es de lo poco que tengo. Me dijo que la besara lento, como si el mundo se acabara. Y se acabó, por cierto. Me dijo que me callara, que las palabras se las lleva el viento. Me dijo que la esperara, como si me sobrara el tiempo. En el garito hablando mímica, destrozando mi imagen pública. Siempre creando polémica, haters rabiosos, fans histéricas. Me insultan deseando que entre en su juego. Ojalá se vieran como les veo. No se me caen los anillos por pedirte un cigarro pa' un porro, y por sentarme en el bordillo a mirar cómo pasa, salimos del barro. No te confundas, sé de dónde vengo. Sé lo que cuesta ganarse los euros. Hola, Ainhoa. ¿Qué ha pasado? ¿Dónde estoy? ¿Y Aitana? ¿Qué ha pasado con ella? Ya no está con nosotros. Tranquila, seguro que está bien. Y lo importante es que tú también lo estás. No entiendo nada. No sé ni dónde estoy ni quién eres. Ainhoa, tranquila. No tenemos mucho tiempo, así que vamos a empezar. ¿Qué recuerdas de este momento? Es cuando nos conocimos. Muy bien. Y dime, ¿cómo fue ese día? Era el primer día de clase. Yo llegaba nueva al Insti. No tenía muchas ganas de conocer a nadie, pero ella llegó como si nada. Y me miró con la misma sonrisa de siempre. Bien, veo que recuerdas bien. ¿Y qué me dices de esta? No sé, ese día quedamos en la playa para dar un paseo. Creo que nos pedimos un granizado y no sé, no me acuerdo de mucho más. Esta es mucho más reciente. ¿Te acuerdas? Fuimos. Sí, fuimos con ella a los recreativos. ¿No te acuerdas? Es verdad. Pasamos una tarde entera en las máquinas de juego. Ganamos bastantes tickets y conseguimos el regalo que queríamos. Un oso. Sí, eso.
Y esa misma noche, ya sabes. ¿Qué? No me acuerdo. Claro que sí. Fuimos al Prado, estuvimos bebiendo. Aitana insistió en que tenía que volver con la moto, pero tú le convenciste para beber. Después cogisteis la moto y por culpa de las malas decisiones que siempre tomas, haces que los demás paguen tu irresponsabilidad. Pero esta vez, no. No puede ser. No puedo estar.